Ipakkeada memang iya anakmu riolo temmujajenna. Istilahnya, bagaimana anak-anak itu sebelum kita lahirkan, depa nijajiang, depa nitampu, dipakkeada memang. Maega agaga ku ilalenna agama itu, Pak Bu, diatur memang. Termasuk sitongenna ko to melo mala dasar, iyatu tau siala massappo sisengnge. Sebenarnya itu dilarang dalam agama. Demi naharam, tidak sampai keharaman. Nasaba engka siddi haddese'na Nabitta, makkeda engka sahaba'na lao makkutana ko Nabitta berkaitan dengan pernikahan. Tapi ero nakkutanangnge ko Nabitta, nakodammi makkeda, "Saya mau menikah beberapa hari yang akan datang." Nilaui Nabitta wettunna. Tapi ternyata namakkutana Nabitta, "Siapa yang kau akan peristri?" Makkedai, "Pisekku, sepupu satu kali." Aga naseng Nabitta, "Seandainya engkau belum mengkhitbah, bikenne depa mupura lettu, pajaneng usuroko sappa makkunrai leangnge, aja na iyaro mubaine." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjutkan pengajian atau tausiah, saya mengajak kepada seluruh jamaah, mari kita sejenak membacakan suratul Fatihah yang membangun masjid. Ya, dikhususkan, mudah-mudahan menjadi asbab kesembuhan Bapak Haji Rasak selaku pendiri masjid ini, karena beliau sementara sakit. Jadi, mudah-mudahan asbab suratul Fatihah menjadi syifa untuk beliau. Ila hadzihin niyah wa kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila Bapak Haji Rasak. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan barakka'na suratul Fatihah ta na engka dimancaji leteang asbab kesembuhan lao ri alena orang tua kita, Bapak Haji Abdul Razak. Ya. Untuk pengajiatta malam hari ini, saya ingin sedikit menyampaikan berkaitan masalah pendidikan anak. Nasaba iyako icukuki dua tellu penjelasanna tau panritata, baik itu berdasarkan hadis-hadis Nabi dan juga sekalian amaliyah-amaliyah para ulama yang dikategorikan sebagai doa, maka Engka dua tellu aga-aga parellu wappallebbangeng berkaitan dengan anak-anak kita. Saba' sitongenna engka haddese'na Nabitta makkeda, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Jadi, pakkeada memengngi anakmu riolo temmu jajianna. Istilahnya, bagaimana anak-anak itu sebelum kita lahirkan, depa nijajiang, depa nitampu, nipakkeada memang. Magai, sebenarnya hadis ini maknanya luas. Iya ko nabahasi tau panritata, engka makkeda, sitongenna iyatu kesalahan yarega dosa napigau e tau matoae, itu berpengaruh ke anak. Jadi, iya ko engka tau matoa, istilahnya orang tua, memang maladda atassalanna untuk pelanggaranna ku ilalenna agamae, itu sampai anak-anaknya terpengaruh. Iya. Jadi, aja takkeda dega pengaruhna dosana tau matoa lokko wijanna, justru ada. Maega aga-aga ku ilalenna agama itu, Pak Bu, diatur memang. Termasuk sitongenna ko to melo mala dasar, iyatu tau siala massappo sisengnge. Sebenarnya itu dilarang dalam agama. Iya. Jadi sitongenna iyatu siala massappo sisengnge, demi naharang, tidak sampai keharaman. Nasaba engka siddi haddese'na Nabitta, makkeda engka sahaba'na lao makkutana ko Nabitta berkaitan dengan pernikahan. Tapi ero nakkutanangnge ko Nabitta, napodammi makkeda, "Saya mau menikah beberapa hari yang akan datang." Nilaui Nabitta wettunna. Tapi ternyata namakkutana Nabitta, "Siapa yang kau akan peristri?" Makkedai, "Sapisekku, sepupu satu kali." Aga naseng Nabitta, "Seandainya engkau belum mengkhitbah, bikenne depa mupura lettu," kaidi ko makkedaki mengkhitbah berarti lettu to. "Bikenne depa mupura lettu, pajaneng usuroko sappa makkunrai liangnge, aja na iyaro mupubaine." Ini penting saya sampaikan. Jadi larangannya itu bukan larangan haram. Dena haram. Jaji aja takkeda iya ko engka tau botting massappo siseng harang, de. Makkedami Nabitta, "Bikene depa mupura lettu usuroko sappa makkunrai liangnge untuk tidak menikahi sepupu satu kali." Nah, iya, makkiro. Jadi larangan itu bukan secara mutlak, tapi ya ko weddingi, makkeda bahasana tau panrita koro penjelasannya ro memahami hadis itu, makkeda salama engka mopa tau wedding mupubaine tennia sappisemmu. Iyanaro sappani liangnge. Tapi iya ko pajana dena gaga, dena marigaga. Eka makkiro. Jadi sebenarnya kenapa? Karena itu nanti akan juga berpengaruh ke keturunan. Iya. Engka pengaruhna, karena sebenarnya itu sappo sisengnge masih gennya itu dekat. Iya. Dan itu akan melahirkan anak-anak yang lemah. Baik itu lemah fisik maupun lemah EQ, jadi kecerdasan. Dan nanti dikhawatirkan, karena memang Nabi tepasangi, karena saya khawatirkan untuk anak-anakmu kelak, itu keturunan. Jadi upasang ya, jadi aja takkeda, "Wah, massappo siseng apa kaya?" Tidak, ini bukan keharaman. Jadi untuk anak-anakta, siapa tahu misalnya meki mappabotting maga, sedapat mungkin menghindari. Engka memang to bahayana ga. Iya ko takko massarangngi anana'e, sisale te ko sappo siseng itu fatal. Nasaba massilessureng mopi tomatoanna. Kan itu. Kan masih saudara, iya natakko massara de gaga. Sisalai massilessureng. Nah, itu. Jadi sebaiknya sebenarnya ko meloki menikah, cari yang jauh supaya menambah keluarga. Iya. Makkiro. Jadi itu penting saya sampaikan. Tapi di pura botting de to. Itu anak-anakta ni istilahnya keluarga. Saya ingatkan itu. Jadi Sekali upakkolingi pemeng, aja tasalah paham makkeda haram, de. Na sedapat mungkin mi menghindari. Iya, makkiro untuk pernikahan sepupu satu kali. Kemudian, iyaro ko ilalenna agamae, Pak Bu, namotu okko pernikahangnge, sitongenna kan nasuro memettokki agamata itu mappitte. Jadi, iyatu parentana agamae nasuroki, tapi yang paling pokok itu dalam agama, sitongenna faghfar bizatiddin, pilih karena agama. Nasaba magai, iya ko makanjai teppe'na tauwe, detu nakkita waramparang. Iya, de nakkita waramparang ko makanjai. Walaupun itu menjadi, istilahnya menjadi salah satu ukuran. Iya, nasaba iya waramparangnge, nasaba penting memang, tapi tennia iyaro mancaji tujuan, tennia. Nasaba harta itu semua orang yang dilahirkan itu pasti engka dalle. Makanya itu ampai engka tau tu tau salah-salah pendapatna, makkeda dini pabbotting apa dega jamanna. Tidak. Justru kalau perintah agama, nikahkan baru Allah memberikan rezeki. Iya. Jaji aja tamasela makkeda aga naji enongengi pabbotting na de paje ga jamanna manessa. Tidak. Justru nikahkan dia, nanti Allah yang menjamin rezekinya. Aja tamasela. Nasaba engka memang to tu dalle napaturu Puang Allah Ta'ala purapi botting tauwe nappa yaleng. Iyaro tau de nabotting de nialeng dallena iyaro. Jaji engka tu rezeki, okko pura mettopi botting tauwe nappa yaleng. Ada rezeki itu nanti sudah menikah baru dikasih. Karena Allah menjanjikan orang yang sudah menikah, dia akan memberikan rezeki. Jaji engka tu dalle, sitongenna itaroangemmi, depa nialengngi, nasaba depa to botting. Ah, purapi botting matu, nappa napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka sahabat, walaupun ini tidak kuat dalilnya, sampai hari ini saya masih perdebatkan, tapi ada ulama yang pakai. Istilahnya engka memahami itu hadis dan mengatakan itu qaulun ulama. Makkeda engka salah siddinna sahabatna Nabitta mengeluh. Nasaba istilahnya marejjingi dalle'na, marejjing susah rezekinya, sehingga dia menikah. Pura botting engka anakna marejjing mopi, suroi botting okko Nabitta. Itu ada yang mengatakan, hadis yang mengatakan qaulun ulama. Jadi kalau hadis, ada yang mengatakan itu hadis lemah. Makkeda, akkatellu mani botting, nappa malomo dalle'na, tapi de usuroki. Makkeda ma, ya, artinya itu diambil dasar, nalai dasar tau panrita, makkeda, iyaro appabottingeng engka memang to dalle khusus sitarongeng. Iya. Iyanatu ampai upasangi, ko engka wija-wijatta, aja takkeda engka pajamanna nappa ipabbotting, jangan. Nikahkan supaya Allah memberikan rezeki. Pasti engka lalenna tu. Nah, itu jangan khawatir. Aja tamitau. Cuma memang makkokkoe matanre modala'na. Karena di kita di Bugis itu, tania je di menre nama, aga nasenna, tania mahar nama soli, di balancana mi. Iya, karena mahar itu agak murah kalau kita. Biasa seperangkat alat sholat. Pak, itu ko si dipakai sempajang, berarti ko makkedami satu setel pakaian sholat, ya, de nadapi 1 juta, palingan 500 mi sebbu itu. Paling tinggi dah 1 juta. Sali sapa, lollong, anu, sujadang, aga, ko 1 juta itu. Ya, itu ellinna makkunrai. Ya, ko nalettoni ciccing, ya, ya tona tu tambahanna. Ciccing 3 garang, berarti 4 mi juta ellinna makkunrai. Iya mi atu di menre na makaega. Gitu. Apa, maega ladde embel-embelna. Padahal sebenarnya yang wajib itu mahar. Namo dega dibalanca, kan pasti dah kami itu dibalanca. Makanya ko engka tau memang pabbotting, yang pertama dibicarakan itu bukan uang naik, maharna memang to. Pa iyaro wajib, imonri pi iyatu dibalanca. Iya ko meloki malai paling tinggi itu sebenarnya mahar. Iya makanja ko pede mariase i maharna nappa dibalancana cedde. Ko meloki mala dasar to, makkeda 150 juta di maharna. Nappa dibalancana 20 mi juta, de namarigaga. Kenapa? Karena mahar itu milik mutlak anak. Dega wedding balanca iya ko tania alena. Makanya itu di maharnya de nawedding rewe. Namo misalnya napurana akad nikah, namo de napoji lakkainna de to nawedding rewe. Iya dibalancae, wedding naparewe tauwe. Ko makkedai macai na mappangewang na pernah kada parewa di belanja, wedding rewa, tapi iya ko mahar, tidak bisa itu. Na pura na akad nikah, selesai. Dena wedding nala pemeng. Itu ampai mestinya itu mahar itu berharga. Iya, ulaweng. Sakangi na emas, paling makanja ulaweng. Pamega to tu tau pake mahar maddupa-dupang. Iya, kalau saya lebih baik emas. Kalau pakaian sholat lebih baik dihindari. Aja nako mappabottingi tapake pakaian sholat sebagai maharnya. Sebenarnya itu pakaian sholat sebagai mahar, satu style pakaian sholat, itu ada juga bahayanya kalau menurut ulama yang ini. Misalnya makkeda iyaro pakaian sujjadanna gana napake lakkainna massempajang, itu kan jadi masalah, dianggap ghasab itu, walaupun ada yang tidak sepakat dengan itu. Ada ulama menganggap itu ghasab. Nasaba itu milik mutlak istri. Makanya ko iya ulawengnge na, ko makkeda satu style emas, itu yang bagus. Iya. Mestinya dirubah itu. Iya, aja na dibalancai masoli, tapi mahar. Supaya anakta itu dinilai dengan harga yang mahal. Iya. Apa iya tu ko sepera siddimi, siddimi pake sempajang, de na masoli angka na anakta tu. Maka sempo de tu kena 1 juta. Iya kare. Itu. Maka sempo ime tu dibalancai, maka soli, tenne de nangka kia tu sitongenna. Apa alena matotu lettu memanrei, apa alena bawa tamu. Makanya sebenarnya yang harus mahal itu mahar. Iya. Makanya itu sebenarnya begini, di dalam ayat itu kan mahar itu ndak boleh kembali, Pak. Maka ketika engkau mentalak istrimu itu kan tidak boleh kau mengambil maharmu kembali. Toh, mage nasaba mahar itu besar nilainya. Dena mungkin makkeda dena dimuala kene masempo angkana. Iya kene makkeda siddimi juta angkana, namoi parewa ka de to namereka kada magampang itu. Karena mahalnya mahar dulu sehingga tidak boleh mengambil kembali karena itu besar nilainya. Iya makkokkoe berubah mahar e maka sempo nappa dibalanca liwa solina. Itu terbalik itu. Ini, makanya saya pesankan ini. Upasengngi, apalagi maega-maega mopa kallolo. Jadi anak takongka anak dara, tapodangngi makkeda aja mo masela di balancana, tapi maharnya itu emas. Iya ko makkeda satu setel, makkeda 20 garang, kan 20 juta. Ya kan begitu, 30 garang, 30 juta. Itu dinilai dengan mahal. Iya. Dipakalebbi istilahnya. Tennia itu dibalancai ko meki pakalebbi te bukan, tapi mahar. Karena itulah dinilai anak kita. Iya. Makkiro. Ini yang penting saya sampaikan karena banyak kekeliruan. Tassalai batena pahami. Jadi sunnahnya napegai, nappa wajie napariawai. Padahal mahar itu wajib, uang belanja itu kan sedekah aja. Nah, ini padahal namo de gaga iya tu dibalanca, yang penting engka maharna. De natama sara iya tu dibalanca, de. Yang masuk sara itu di dalam agama kan wali, saksi, kemudian mahar, dan ijab kabul, iya itu tama. De gaga tu makkeda di menre erang-erang, de gaga iya tu. De gaga tu makkeda, ndak ada. Yang masuk itu kan yang pokoknya itu. Nah, ini yang penting saya anukan. Kemudian, kenapa wanita magi makkunraie nasuroki nilai dengan emas? Tennia je tu bawang tau bottingnge dengan maharnya itu disuruh nilai emas. Namu iya tu anak-anak ihakikaiye, uluanna iya tu memang dinilai dengan emas. Dan ini juga jarang. Iya ko mahakekaki, tappa iya mitu, mega ka tau matoa ko anakna tappa napabbulawa to. Tappa napabbulawa sukku ko makkunrai. Tappa napanganting-antingni, napappottoni, napacicci, napaddante, bahkan namo ajena maddante to. Gitu. Bahkan saya pernah baca dalam satu kitab hikmah bahwa anak-anak itu hendaknya tidak menggunakan emas kecuali umurnya sampai 14-15 tahun. Jadi, 10 pi eppa, 10 pi lima taung anak-anak ini pabbulaweng. Engka to pake tu makkeda nanti anak itu balik baru pakai emas. Na makkunrai ya, tennia aroanewe. Makkunraie. Magai karena iya tu ulawengnge engka to bahayana. Karena maktron emas itu mempengaruhi darah. Makanya tu makkunraie aman menggunakan emas karena dia haid setiap bulan. Jadi sel yang dirusak itu keluar bersama dengan darah kotor, darah haid. Makanya tu makkunraie de namarigaga pake ulaweng. Iya aroanewe ka de na haid, makanya de napake ulaweng. Iya makkiro. Itu hikmahnya. Jadi makanya tausahakangngi iyaro nana aja ni pabbulaweng dari awal sitongenna. Iya ko meki malengi mitta doi docilinna aja na ulaweng. Tapi mega tau, ma, anak kita itu yang mestinya iya ko jaji ka ko makkeda akikah, ayaseng akikah, nomoro siddi yalengngi aseng. Alengngi aseng, makkeda kega aseng makanja, iya aseng makanja, iya engkae mancaji paddongeng. Iya ko aroane anakta, makanja ladde ko engka asenna nabitta, tama. Ko aroane. Tapi iya ko tania asenna nabitta, tatari Abdu de namarigaga, hamba, Abdullah, Abdurrahman, iye, Abdul Malik, Abdul Ghaffar, hamba itu. Iya ko Muhammad atau Ahmad, kan engka haddese makkeda nigi-nigi mappunnai tellu anak aroane, na tidak ada kata Muhammad dari salah satunya atau Ahmad, pakkeda jahilah. Maka iya tu anak-anak e pasti engka ciddi lao salah. Engka ciddi ko tu banta tongeng. Dia mangkalinga baca, lao pero istilahnya nasa tomatoa riolo. Makkeda dena lao tau. Makkeda iya nengka anakmu tellu aroane, na depa gaga kata Muhammad salah siddinna atau Ahmad, maka pasti salah siddinna engka ko tu lao pero salah siddinna. Itu bahayanya. Iya, makanya ko talengka anak taroane makanja, talengi Muhammad. Iya. Jadi, kasih Muhammad, kasih Muhammad siapa saja, yang penting Muhammad. Iya. Sebab itu asengnge paddongeng. Jadi, ya kita punya asenna selalu menjadi doa. Jadi, iya tu penting usampaikan, nasaba iya to si asengnge makkokko aseng artis mega. Engkani Michael, engkani Corona kiringeng aseng. Iya. Mau wisseng na baca de to. Iya maneng na, iya. Jamaah dari Papua yang kirim nama itu, Kak, ni kena senna. Iya, jadi makanya saya wasiatkan anak-anak kita itu penting. Makanya sengnge akikah itu menggunting rambut, na mega tau, Pak, maggoncing ulu, na goncing cedde mi. Padahal itu mestinya dicukur habis. Aja memang toga ta sesa namo silampa, paccingi memang toi. Apalagi makkokko ala cukur e kan pede canggih ni. Engka na iya tu pakewe batterai. Engka to iya tu pakkellu ceppi e kan manyameng iyaro. Itu ditimbang. Jadi kellu iyaro ulua'na nanae, icukur habis. Saba engka penelitian, biasa ubaca hasil penelitian, makkeda iya tu ulua simulanna nanae engka metto virusna. Iya tu ampai toli mamminnya. Dena me marakko. Toli mamminnya. Iya tu engka to ko linrona nanae biasa mabolo ko sara'na, makkedami di wette-wette. Itu pelapis supaya virus itu meresap di situ, tidak masuk ke ubun-ubunnya. Ah, iyanaro ampai ganna, gangkapi pitungngesso tu nalelle iyaro. Jadi leggani pangamanna. Makanya akikah itu disunnahkan di 7 hari kelahiran. Jadi pitungngesso jajinna isunnakangngi hakekai, yasengnge hakekai itappa toni ulua'na, laiyaleng toni aseng, kemudian menyembelih binatang. Iyako olokolo, bembe, domba. Nah, itu, bembe, kambing, domba. Itu seluruh situ. Sapi, degaga secara mutlak tu ko haddesa e makkeda mengakikah anak menggunakan sapi. Tidak ada. Bembe mi atau domba. Iyako aroane, ko tullei dua, tullei. Iyako makkunrai ciddi. Tapi iyako de tamampu dua, ciddina, assamato. Makkedami Nabitta, lebih afdal kalau laki-laki itu dua, tapi satu tetap sah. Jaji aja tapaksakang ya, makkeda mesti dua. Makkeda depa ni akeka nasaba depa nulle melliang bembe dua, ciddi natelli. Ah, yang penting nadapi umuru'na, ya nalebbi mo sitaung, insya Allah bisa dipakai. Ya, lebbi ni sitaung. Ya ko makkeda kambing kacang berarti bembe donggala. Bembe donggala itu ko makkeda kambing kacang itu bembe donggala, itu bembe donggala 7 bulan bisa ada yang membolehkan. Jadi ya ko ya sesa sitaung maneng lebih. Jadi memasuki tahun kedua. Tadi al-jis'u. Makanya iyaro bembe'e, oroane dua, ya ko makkunrai ciddi, tapi ko de tamampu ciddi na, makkunrai oroane pada-pada, tetap sah satu. Kemudian saping wedding napalaba berdasarkan penjelasanna ulama fikih. Niga pendapat? Pendapatna alena pangulutta Imam Syafi'i. Apa alasanna? Engka haddese'na Nabitta makkeda, angke'na siddie saping pitu bembe. Iyanatu ampai ko makkarobai tauwe, wedding pitu tau tama, lalenna siddie pitu aseng, lalenna siddie saping. Iya ko bembe ciddi mi aseng. Engka makkiro. Dan itu nilainya begitu. Ah, iyanaro ampai makkeda iya ko mahakekaki na sapi tagere, itu boleh untuk mengikutkan orang. Kamma nenena depa niakikai, ambo'na de topa manessa, nami akikai appona, patama toni ambo'na, patama toni nenena, patama toni appona, nappa sapi tagere ciddi. Kan bisa. Iya, ko dena manessa makkeda pura, Pak. Iya to matoatta riolo mega de niakikai. Engka makkeda cera luttumi, apa luttu paccera'na. Manu, bettuanna cera luttu kan manu. Apa de naluttu bembe. Ina tu ampe makkeda cera luttumi bettuanna napodangi makkeda demi je tu gaga na. Maka jaji makanya manu najo igerera ko yang penting mappaddarai. Ya makkiro. Itu sebab de metto na mampu. Ah, na iya tu ko akika, tellungessomi sunnahnya, tellungessomi sunnah. Nomoro siddi pitungngesso jajinna. Yang kedua, 14 essona jajinna. Yang ketiga, 21 essona jajinna. Iyamiro sunnahna akikaero. Jadi 7 hari kelahiran, 14 hari kelahiran, 21 hari kelahiran. Jadi, tapi iya ko malliwenni tamani assara'e, dena to mabbilang esso iya tu, mattekkani bajanna. Misalnya lahir sudah asar, abbila bajani, engka lalo tau panrita, makkeda yang penting lesang essoe. Engka penting lesang iya naliwenni loroe, tamani loroe, dena mubilang iya tu essoe, pattekkani baja, karena bulan itu sudah masuk. Iya, dena pada ko hari to, iya ko hari kan tette 12 pi ko wenni, natekka. Iya ko bulan tidak. Bulan itu muncul sesudah duhur. Pergantianna. Jadi arewe to, iyanatu nangka makkeda, iyana lahir sudah asar, misalnya esso Sining assara'na jaji, aja mubila Siningi, abbila Salasa ko. Ah, iyana riaseng mappaggenna esso. Itu, nasaba magi nakkeda nappaggenna, apa de nagenna, iya to, esso sipolomi, jaji de nibilang, ipattekkai. Iyanatu nangka malai aruwa essona, 8 hari kelahiran dari hari kelahirannya, nasaba de memettoni bilang esso jajiangenna, Pak, malliwenni. Ah, makkiro. Iyana riaseng mappaggenna esso. Megapo tau tette 10 elena jaji anakna, mappaggenna esso elena napalliweng, de nappaggenna esso, mappallebbi esso yasenna itu. Apa sanroe mareppa. Itu jadi penting saya sampaikan. Jadi misalnya esso Sininna jaji, ele, ibilanni Sining, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Aha ni akika. Makkiro. Iya ko Sining arewenna jaji, pura sara, aja tabilang ero Siningnge, langsung Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Ah. Jadi makkiro. Makkeda iya ko de to sempa pitungngesso pammulanna, tambai si pitungngesso. Sining, ya, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Nala si Sining. Iya ko de mopa tasempa, tambai si pitungngesso. Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Sining pemanna Sining. Nala si. Jadi, 7, 14, 21. Nah, iyaro. Jadi, ko to memang hakeka. Jaji aja takkeda, "Wae, den sempa ko ri katujunna nasaba de pananu." Tambai pitungngesso. Minggu pemanna pi. Iya ko de mopa nasempa, tambai si pitungngesso. Makkiro. Aja tali kada 10-na, rogiki, tapi essa akekana ya. Engka anak tajaji nappai tellungngesso jajina tabe hakekai, essa. Essa, namo jaji iyatu elena tahakekai arewenna, essa, demi tacciori sunnana nabitta. Makkiro. Paham ya? Aja takkeda mua manrasa na tu ya. 14 essona napake akikai, essa akikata. Yang penting terpenuhi tadi itu syarat-syaratnya, makkeda maggere bembe ni, nalenni asa, nakelluni uluanna. Nah, makkiro, iyaronna uluae laipasipulungngi, nappa itimbang, nielliang ulaweng, nappa ulawengnge yassidekkang okko tau kasiasie. Iye, tennia die. Aja na dui a, ulaweng. Jadi telliangngi ulaweng, iyako tellu mi kaca, tellu kaca. Iyako dua, lima mi kaca, lima kaca. Iyako siagi-siagi tana'na, iya mi ko makkedai lima kaca, nameki pagenna isiddi garang. Idi mani, pa 10 je kaca di, siddi garang, siaga? Hah? De, anue, siaga kaca nappa ciddi garang. Iya. Makkunrai itu biasa misseng. 10 to? Ah, iya. Hanya kalau asal itu 10, kayak 10 kaca, siddi garang. Iya. Jadi, iyako makkeda lima kaca, pitu kaca, nameki paggenna isiddi garang. Kan nissa tu pabbalu ulawengnge. Iyako loni makkeda tatimbangengnga, pasti natimbang itu, nappa naleng ulaweng, nappa sitanai. Iya. Nappa kada makanja ko ulaweng yang tinggi anunya itu. Iya, ulaweng aga je sana ko matanre 22 ya? 23. Ah, iya. Jadi ulaweng itu talengi, tapi engka tapina. Iya ko de tamampu naseng nabitta ulaweng, salaka. Oh, de natulle, de nagenna dita talliang ulaweng, iyaro lima kaca. Bettuanna sitengnga garangngi de tulle malliangngi nasaba de nagenna dita, maka de nabitta, salaka. Jaji mesti dinilai. Yasengnge salaka, aga jero? Perak, perak ko makkedaki perak to, ai masempo ni perak e, siaga mi alina perak e. Masempo mi. Jadi onro pentingna. Jadi iyaro pokok sitongenna. Iyo poi idi mahakeka, ikellu mulu nanana ipatama ko kalukue. Tahu goncing, apa ipatama ko kalukue? Anu jero sennuangeng, tafaul. Sebesar sennuangeng to? Magi-magi wija-wijaku nasipa kaluku. Makkiro. Pa itu kaluku e, kenro-kenro itu, oh. Tega de nakkeda wiring salo, wiring aga tuo maneng. Iye, okki coppo'na bulu e tuo to. Bettuanganna kenro-kenro monro anakku tette inangka madeceng. Tega kampo nonroi de na madeceng. Makkuami tu akkattana. Kemudian yang kedua itu kaluku e mappammulai ure'na gangka cappa'na makkeguna maneng. Bettuanganna mammagi-magi wijakku matu iya napakkeguna kasi masyarakat e. De nalao salah. Makkitu tafaul, sennuangeng asenna. Iyanaro napari pertama ko kaluku e. Kalau sunnahnya itu tidak ditimbang memang toi. Iya. Pa iya tu sibanna kaluku e sirup mi siba es batu. Itu, itu. Tania ulua. Iya. Jadi, itu penting ya. Kemudian, biasa tu rampe ko makkeda iya ko asa yalengi nanae, makanja tu ko iyaro asengnge diistiharakan satu-satu. Iya. Kanja ko tellu aseng nappa ta istiharakan. Bisa istihara bil Quran, bisa istihara bis shalah, atau laiyanui di istilahnya iparengkalingaiang, bacangi salawa, nappa ibere sellengi wija, nappa iteppungengi iyaro yasengnge. Kegi-kegi nonroi micawa cabberu nanae, makkeda to panrita iyanatu. Nalasennuang tu iyaro. Makkeda insya Allah itu sicocok iyatu asenna. Iya, sebagai doa untuknya. Ko engka aseng muteppuangengi naterri, makkeda aja mualengi. Itu ya. Jadi begitu, yo poi di, ya, tappa indokna, ya anu, Michael itu. Tappa, kan begitu. Mestinya itu yang berupa doa. Jadi, cuma memang aturannya makkokkoe, nama itu kan harus tiga suku kata ya. Iya. Tellu aseng, tellu pa makkokkoe wita, itu aturannya di KK. Kemudian, iya ko to mabbicara agama, mappammula yo corona, engka tu pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda iyaro nabitta, ambo'na nabitta, aroane malempuna makanja ampena matanre siri, indo'na nabitta, makkunrai matanre siri, kemudian makanja akhlakna, najagai alena. Aroane makanja siruntu makkunrai makanja, sehingga jaji nabitta itu beradab. Akkiada. Iyatu nakkeda gurutta, iyatu makkunraiye mappabbati, welarengnge mappabbati, artinya keturunan itu memang penting. Iya. Biasa ya, Pak Bu, utelusuri. Makkeda biasanya ulama-ulama memang itu, tapi agak lain. Jarang nguruntu, jarang, tapi engka mo. Jarang nguruntu, biasa tau panrita, anaknya juga jadi ulama. Jarang. Agak jarang itu. Engka mo dua tellu. Tapi iya mega itu runtu, tau panrita ambo'na, nanti cucunya. Iya. Appona pa tu biasa, nappa engka mancaji to panrita. Itu. Iya. Biasa utanai, engka biasa ada ulama itu, termasuk dia tahu ilmu hikmah, utanai makkedaka, "Magi najarang wita anak kiai mancaji kiai?" Kadakala appona pa, engka satu anakna mancaji ustaz, tapi de nulle pada, tapi iyako appona maderri matanre. Makkedai, iyaro ana'e, engka mopi ambo'na jagaiwi. Iya. Jadi dijaga keturunannya. Makanya nanti di cucunya muncul lagi itu. Iyanatu ampai, biasa tu appaggurungeng, makkeda ko millau doangngi, aja na anakta matti illau doangeng. Illau doangeng iya keturunanta. Iyanatu nakkeda, "Selamatkan anak-anak dan keturunanku. Jadikan anak-anak dan keturunanku sebagai ulama." Begitu. Illau mettoi. Aja takkeda, "Engka ga lalenna." De, iya nana cinampa mo. Itu. Iya tapasetuju mo ko agama engka lalo tau de nasikola pesantren nancaji ulama. Ada, termasuk kan kalau kita kenal itu Buya Ar-Rasyid Hasyim, dia kan bukan dari pondok pesantren. Buya Ar-Rasyid itu bukan dari pesantren, itu dari sekolah umum. Cuma pergi ngaji ke ulama. Nah, makkiro. Jadi aja takkeda, maega anak pesantren lao amporo. Aja takkeda. Iya, tidak. Jadi doa itu penting. Doa. Tapi engka tosi tu barakka'na pesantrengnge, nasaba purai naggurui agamae. Iyana pura mo naggurui agamae, tissa tettani sarenna. Iyana ti ampai makkedaka, pappesantrengngi anakta, namo lao pero ko massu pole pesantrengnge, namelo sadar, naisseng, nasaba naisseng bacana sempajangnge, naisseng paddoangengnge, apa pura mui naggurui. Iya ko tau de nengka nassikola agama melo sadar, teko carana melo sadar, na natta tu memang pammula peamengnge. Ya makkiro. Iyanatu pentingna sikola agamae. Iya ko makkeda de nulle lettu SMA, namo sanawiyah mi. Iyana sanawiyah na SMP na, pertama iyo pesantren, ku 2 taung mi okko tu nalari, engkana nalolongeng tu. Masa mana okko tu 2 taung ina dega nalolongeng. Ya kan makkiro. Iya namo sitaung mi, namo 5 mpuleng mi. Nappani engka yappewang okko sori monri ko tapatama ko pesantrengnge. Makkeda pura mi atu Puang upassikola agama, lena to mi atu lari. Iya kan makkiro. Iyo buko de nangkai pasti naewaki, nakkeda de metto, napalesse-lesse ma. Nasuro maklokko, nasuro maklokko, manrasaki. Iyo, buko komi pesantren yang selesai urusatta. Nappa di kota patami pesantren ya, anak aja takkeda, lari kamai je ro matu, lari ro matu, aja. Okko Puang Allah Ta'ala tatitip. Iya napatami pesantren yang rewani massempajang sunna. Massempajang sunna hajja tillau doang, Puang, engkai tu anakku titip. Tapappadanga anakna Ibrahim wettunna nasalai okko Mekkah. Iyaro tillau. Nappa tabaca doanna Nabi Ibrahim. Iya ko tataroi anakta ko pesantren, assempajang sunna memang iko rewaki. Tasarahkangi, makkuami tu Nabi Ibrahim, nasalai anakna okko Mekkah. De gaga, gaga koro padang. Iyo po tu ko pesantren engka mo gurunna. Iyaro indo'na lollong anak, de gaga tau. Pellelli-kelli, de gaga bung, de gaga wae, de gaga anre-anre. Nasalai okkoro, maka tasedding. Iya. Tapi karena ketawakalannya kepada Allah millau doang, iyanatu millau doang, iyanatu doanna Nabi Ibrahim. Engka tu, "Rabbana liyuqima shalah faj'al afidatan minan nasi tahwi." Engka, apa tu doanna Nabi Ibrahim? Engka salah siddinna doanna Nabi Ibrahim, iyanatu nassabari, namelo maneng tello Mekkah. Nah, alena millau iyanatu sininna bua-buae, engka maneng rupanna ko tu, na de gatu okkoro, karoma mi tu, engkani apel e, engkani panasae, engkani sala'e, na de ga sala ko Mekkah, okko mi la sape, Magi nakkeda, magi natu kaju panasa na paribelle tauwe engka maneng. Na makko mani batena, patugas okko bandarae, patugas okko imigrasi, tahangngi makanangnge supaya de na bebas tama. Ina lettu mui bajabu e, lettu mui. Engka maneng mui lettu. Na makko mani batena. Magai, doanna Nabi Ibrahim. Ime tu nulle lawai. Na doanna Nabi Ibrahim, laba maneng. Iyanatu tau polewe makkatasakamai makkeda, yase pe tu cinnana melo rewe na iyatu tau de'e na pole, nasaba magai, nalai doanna Ibrahim. Makkiro. Jadi, iyaro tabaca, iya tapatamai sikolae anakta. Namo je tania pesantren, ko ka sikola tonroi patamai sanawiyah, agi-agi ko tue, tonroi patamai. Assempajang sunnakang inappa tillau, idi mi puatu makatenni toncina tie, engka ro wijakku meka mite madeceng, tapattettakeng atinna koro, pacenning atinna, talengi dalle okoro. Lete dalle, idi mani murusi iko. Tasarahkangi, apa tenna idi punna. Makanya anak itu bukan milik kita, tapi amanah dari Allah. Makkiro, jadi aja takkeda iya punna. De, ina tu ampai ya ko mate wije selesai. De gaga, nasaba natitip memang tomi, padami ko laowi mala pante ni inreng ni atari wae, selesai ni mupake mala wae, aleni pante na tau e, Pak, muinreng memang mi. Anak-anak kita itu resona maderri nang kepoleangangi dalle, napinrengami tu Puang Allah Ta'ala, ya ko nadapi wettunna rewe nala, de, ndak usah pusing. Itu ampai makkeda tau panrita, yang penting mupattuju de tennia ko punna, Puang Allah Ta'ala mi. Iyanatu ampai doa menyerahkan itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Nasaba asemmu Puang Allah Ta'ala, asetta Puang, wonroi mappasanre, ala nafsi, aleku he. Wa mali, waramparakku he. Wa ahli, nennia sininna keluargaku, okko maneng midi. Selesai. De tamalasa ulu. Iya mi ko makkeda, magani anu, magani anu, loke gini, au, malasa ulu memang. Gaga namo lakkai na peddiri to ulunna, kega silatu, lao kega siro. Oh, ya kan? Apa de tasarahkanni? Nasiaga ke kemampuatta idi? Gaga ko lawattani na lao timoreng tai de na tasiruntu. Padahal riaga pada-pada lao timoreng na lengkongi. De tullei, makanya serahkan kepada yang tidak pernah luput penjagaannya. Na Puang Allah Ta'ala mi. Iyanatu ampai ko to mejjoka kaya to miti baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala." Ka Puang Allah Ta'ala to mitu. Apa de je tu gaga. Maderri atu engka tau de na bala na buang. Engka to tau mabbala cia buang. Itu, makanya, kaka makkoro. Aja takkeda mabbala na tai buang na de na bala de. Nasaba isaraka lo ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangengngi." Iyanatu ampai Nabi Ibrahim, makanja wettunna melo ya lempara tama pie to, apa makanja tu tawakkal Nabi Ibrahim, anakna nasalai bawang, lollo baine, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Kemudian, wettunna melo ya lempara tama pi, de na masussa. Iyanatu nakkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula." Puang Allah Ta'ala memang tomi nasaraka. Makkiro, iya ko tulle pake iyaro insyaallah. Ini paggalung iya toro tapake, aja takkeda de, assokko makanja. De na tuji balao mati, de nanre balao. Tapi nanre si manu-manu. Ega, nalai serrang, ako mai, de, pokoknya serahkangi. Ya tassempajang sunna mo. Nakkeda, tappa tatitipi akkibuaki MOU lokko Puang Allah Ta'ala. Akkibuaki MOU, Puang. Engka iya mile tea dalleku he, urennuangeng. Tapassalamakeng apa nangka wedding upako ko agamae engka ro wija-wijakku massikola. Tatitipi, akkibuaki MOU. Iya ko makkibuaki MOU, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuang jagaiang." Selesai. Aja tamalasa ulu. Namakkiro. Oh, poto mako pa jago, naseng racung ako makanja. Ya, na racung pito-pito, bosi loppo, cia paja, cia mate. Jadi na paja makkompa, makkompa, sisenna narakoi resana, nappai bosi loppo. Jadi ya, itu paddoangeng, makkomi ro, tawakal, karena bukan kita yang mengatur alam. Puang Allah Ta'ala mi, iya na makanja mo. Saya tuh jalan aja, Pak. Biasa saya kasih tahu, "Enggak, jalan aja." Istilahnya biasa makkeda dega perhitungan. Saya tuh pakai perhitungan tawakal aja. Selesai. Pokoknya ya pajokkai, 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 selesai. Saya tidak anukan. Makkeda ka, ko topa siro Puang Allah Ta'ala murusui. Walaupun nanti kita harus berpikir, kuncinya di situ. Jalan saja. Nasaba magai, yang penting agamana Puang Allah Ta'ala yurusu. Kaya ko to maggalung, nainiakang untuk keluarga wija-wija, itu agama itu, Pak. Nasaba makkeda Nabitta, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salai bolana, lo sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala untuk istri dan keluarganya, maka dia berjihad di jalan Allah. We, itarima tu paddoangenna. Iya tu paggalung sitongenna, Pak, makanja ladde. Maka tanre tawakal, napa de sekada siaga karung nadupa natuli lao galungnge malao lisu. Iya ga tau missengngi makkeda seko uduppa. Iya PNS naissa makkeda seko gajiku matu ko tanggal 1. Iya paggalungnge de dissengngi. Nanre gaje balao, nanre gaje ulle, nanre gaje cella pance. De to gaje nalai serra, de gaga. Betul-betul tawakal. Iya, iyo ko PNS manessa, iya tanggal 1 mattarimai. Kalau mana mau ko tanggal to, itu lima peddi ulu. Iya kan makkira, tapi de to nakko maneng PNS. Iya. Iya, apalagi ko pensiunan, makko maneng. Iya, jadi itu kuncinya. Tawakal, anak-anak kita serahkan. Diri kita serahkan. Ya ko tulle ya itu, insya Allah luar biasa. Apa iya mitu tau pusing tuli mappikiri e. Itu tau pusing. Nah, iya tomi tu lasai, pole ko mi pikirangnge, tatanai ni gare, aga penyebabna jantungnge, stres. Aga penyebabna lambungnge, stres. Iya, apa mena kata stres? Makin, jadi biarkan saja. Taruh Puang Allah Ta'ala, matoro, na makkeda moki tu, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, idi kusaraka po la haula, de gaga ilo ulleku kecuali ele ulleta mi po. Selesai. Ya ko engka gaga turusu na cia selesai, makkeda pasti iyana lebih madeceng naseng Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Makanya meki mappammula galung, meki mappammula bola, assempajangengngi. Apa de tu napada-pada maneng lete dalle e sibawa decengengnge yola, de napada-pada maneng. Aja takkeda sicoco ro stasi toro meola, belum tentu. Belum tentu, makkeda makanja nola yan meto ka mole, belum tentu. Apa pada lagi aja tu mabela, pammengnge na, sigande motoro lo mammeng, okko matiro tu, dada dempar mena cidi toli pala, cidi cia pala, padahal sigandengi. Aja takkeda pada-pada cidi toli masitta pala, lena, lena, mo dega be pitto imenna. Padahal pada-pada joke papakinan rena mena pada-pada muya, ko matiro na demparang. Magai, lete dalle e de napada. Jadi jangan mengatakan pekerjaan sama, nasib itu sama, ndak. Pada mi passakki buah sarang wale. Engka maki buah sarang wale, tokkemi na burung gereja tama. Moni, moni maka rukka, rukka, rukka i masigi e, de gaga bettama. Engka to tau maka mi pance na tama, magi karena rezeki begitu. Makkeda metoi Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle atakku iya wakkelorie. De nakkeda walengngi dalle iya majjamae. De. Cuma iya ko engka dalle nalengngi nasaba to makkareso, keadilanna Puang Allah Ta'ala asenna. Adele'na lokko atanna, nasaba majjamai nialeng, itu keadilan Allah. Tapi iya ko nalengngi dalle na de to makkareso, tennia metto karesong. Na pura pattentu dalle na to jaji, makkeda guru takali sidenre majami ko de muakkarea-karea. Apa wettunna Maryam najajiang Nabi Isa, pas jaji Nabi Isa ko Baitallahmi, isuroi rongko karoma. Karoma loppo na tau masilalona mimmana. Ikko carana lao narongko namo limanna de nulle kedo lakkana mi nagesokangi na taddenna. Tama gakkalatta tasaddi makkeda iyaro karomae taddenna nalakka mi gesokangi, lai leppo lagi de name taddenna. Magai makkedai gurutta de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki tau cai makkareso. De tennia galakmu melo nita, tennia watanna iyaro. Aga pale leteannami. Iya ko makkareso ki aja ni passa. Oh, mattassi latu tette 12 wenni. Itu kan sorora ka patakkanci motoro. Itu, tapi de to gakko de gaga. De. Tamani wettu di. Tamani kapa, Bu. Oh iya, 9 menit yang lalu. Tabe, engkau nak pakkutana tamaro nakiringang Bahar makkeda, maga hukum nero mangeppi e sibawa maddumpu e? Itu tidak ada hukum agama itu. Tapi ya ko sale keyakinatta, bahaya. Tapi iya tu maddumpu e sibawa mangeppi e, aga ipake maddumpu? Iya tu sininna paddumpu e pappadde hama. Tanaman pengusir hama. Iya tu mangeppi e. Biasa waccu ri anunna pertanian, okko penanong e. Likua, serre. Iya manaro nanampu. Ongi, nappa iyaro nangeppikang itu untuk mengusir hama, tapi dia tidak membunuh hama baik. Iyami hama makkasolangnge. Jaji iya tu sitongenna mangeppi, iya ko iya aja na tangeppikangi, demi ga komporo biasa. Nyampe mangeppi tauwe, iya ko iya takomporokangi. Tak biasa de gaga komporo. Agami pe napake pangeppi mi, apa namo iya tu nangoe de toni komporo, lai timpo mi. Engka tu lai sero mi, lai sero nappa lai bawa lokko wirinna pitaue ni attattukang nappa inampu. Nappa silo sero i, lo dapi mopa. Iya tu pangeppi e, sininna iya tu tanang-tanangnge napasigarue tau matoatta biasa naisseng makkeda ini yang tidak disukai hama. Nasaba de gaga, de namarigaga itu, dan itu tidak merusak karena bukan bahan kimia. Iyami ko makkedaki, iya ko de nieppi asewe taddengi sumanga'na, salai. De nakko, de nirumpu ase, makkomi tu. Makkeda engka to tu makkeda mappammula. Magero mappammula. Iya tu mappammula disunnahkan memulai sesuatu narekko engka melo yanu, cuma aja na sala-sala bateta mappammula. Assempajang sunnani okko bolata, sempajang sunna sukkuru, idi nalao galungnge, bacangi salawa, bacangi suratul Fatihah, tasapu-sapui aseta, nappaki millau dolo ri Puang Allah Ta'ala, nappa tillau asalamakenna, tillaui barakka'na, nappa to mabbismillah ni pammulai, nappa isuro te pammulaiangi, istilahnya kada jamani, purani upammulai. Iya kan makkiro, de aja na tauwe tasuro. Idi na, iya miko de tissagi tasuro ni tauwe. Engka makkiro. Itu sebenarnya kuncinya. Maega tu, iya ko meki mappammula, pammulai ipaneng, iya ko me pammulai tanang. Kami baca tu. Baca ya kursi. Do? Nappa tabaca bismillahilladzi, aja takkeda bismillahilladzi, akkedaki Allahulladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Nappa tabaca ya hayyum ya qayyum, ya salam, nappa mabbere sellengi, bere sellengi, makkeda gurutta bere sellengi tanae, bere sellengi tanang-tanangnge, bere sellengi nabitta. Nasaba iya tu tanae pole okki Nuru Muhammad, iya tu tanang-tanangnge pole okki Nuru Muhammad, namu iya tu wae pole okki Nuru Muhammad, nasaba de gaga gaga pancaji de na pole okko nurna nabitta. Sininna iya tu olokoloe pole okko manengngi Nuru Muhammad, bere sellengi, nappa mpodakkeda passalamakengnga Puang, tapatamani, selesai. Kan makkomi tu. Aja na, ya no setengah-tengah tanah, ya no sana pole lagi, aja na makkutana maneng gitu. Asanna tanah pole lagi, asanna kau, aja na. Iya, apa engka tu sikiri na, namo tu olokolo engka manetto sikiri na. Cukup bacakan salawat. De naga coy ko salawat. Ini kita baca. Saya kira itu ya. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berharap ceramah yang kita banyak sekali yang menjadi hiburan kita semua dan apa yang disampaikan oleh kita dari Dan insya Allah setelah sholat isya nanti kita adakan door prize yang berlakukan dari Pak Ali, istri utama Wati, Sementara, Sukmawati, dan Yana. Insya Allah setelah sholat kita beri door prize. Demikianlah warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.